Arnulf Szmigiel, wiersz na 800-lecie pogrzebu mojej małej ojczyzny. Złożony wieńcem jezioro zbiór, przez niwy strumyczek związany. Tu, utajona, przy lasach wśród gór, jest wieś, Bobrową nazwane. Powiedz mi proszę, wiosko kochana, co ty przez wieki przeżyłaś? Wszystkie twe losy, smutne, nieznane, kiedy, jak się poczęłaś? Przed 1000 laty, gdy orzeł biały, w stronę te fruwał na łowy, w ślad za nim, w knie i doki zabrzmiały, i przybył chówiec piastowy. Przez mroczną knieje jego wodzowi, blask jezior czaruje oczy. Oleczno, rzekł swemu Haroldowi, patrz, co za widok uroczy. Idź i dokładnie przeprowadź zwiady. Widzę, że miejsce cudowne. Tu, dla słowiańskiej, pierwszej osady, ze samej przyrody warowne. W grubego zwierza las obfituje, zasoby ryb nieprzebrane. Na wodach troję bubr grasuje, warunki tu świetne, wybrane. Rozkaz wydany, w czyn się obraca. Sypią się szańce i wały, jak na grodzisko, świadczy ich praca. I szczątki, co wieki przetrwały. Więc od zadania tak się zrodziło. Od bobrów nazwę pobrałam, zawsze ojczyźnie wiernie służyłam. Już 800 lat doczekałam. Myśl mej młodości pozostać grałem. Los chytry kreśli z przesadą. Klęski, nieszczęścia były powodem. Do dziś mi pozostać osadą. Chętnie wspominam z widocznej przeszłości. Słowiański rozwój i sławy. Wierność i miłość ich szlachetności. I zbrojne zwycięskie wyprawy. Z bólu odmiennie serce mi ściska, gdy radość mi zaćmiły chmury. Gwałty i postęp łzy me wyciska, zdrajcy krzyżackie kontury. Z ucisku znowuż dusza ma wstała, gdy chwila to już ostateczna. Gdy pod Grunwaldem bitwa zawrzała, cześć Polski oręż ci wieczna. Po wiekach podstęp, rodzinne swaty, dręczą mnie jak upiory. I znów niewola przez szlachty zdrady, ojczyzny trzykrotne rozbiory. Majowe prawa rany zadały, lecz wierzy mi, mój bracie, że twoi ojcowie mężnie stawiali swe czoła tętońskiej hakacie. A kiedy błysnął promień wolności, aż we mnie dusza zadrżała, bo trzy upadły potęgi złości, ojczyzna znów z martwych stała. Lecz już niedługo, bo wróg śmiertelny postępem czyni mi dany. Ten hitlerowski napad bezczelny siłą i gwałtem zadany. Od wschodu prędko gwiazda mi błysła, a siła i jej promienie z bratniej miłości na mnie zawisła przez wolność i odrodzenie. Ojczyzna polska matką mi będzie, przed nią mi czołem uderzyć, dla której pragnę zawsze i wszędzie jej służyć, ją kochać i wierzyć. Dziękuję ci, wiosko, staruszko miła, za twoje wieści, wyznanie, prośba ostatnia moja by była. Mów, co w przyszłości się stanie. Nie trwóż się wieku atomowego, kiedy już wszystkie narody szczerze i mile serca całego połączy więź wspólnej zgody. Gołąb pokoju w ten czas zawiśnie, ten nieskalany i biały, a z nim nad światem jasno zabłyśnie pokój na wieki już trwały.